Hata shikamani roho kwa yako ipate tabu. Huja. Energia para ir. Yani kerja dia. Kamu ni guarda ni kengai. Hello, my people. Bernard not blood disconnected. Yo, show, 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 meu irmão. Irmão, você fugiu, né? Viajou para Shure. Sem dizer oi, estou a bazar. Eu só recebi a notícia na chat. Hoje, epá, nosso irmão Bernabé viajou para Shure. Então todo mundo notou a notícia. Pose K. Como é que? Yeah, nice, nice. Alô? Alô? Mas como é que o resto está andando? A família Hello. em Shure. Está tudo bem, né? Jambo. Mbona vijina kuma sindikolina ngutene mpango ngutenda woso apa ndingona mula tishari ninda mundu ndio ikalundu uno. Sindikolima dudu. Kwali ido. Raji? Oi, pessoal. Alô? Hum? É, yeah, itandila nditwala. Nditwala, yeah. Mpango na yenyewe ndio na wani nyema ngo kwa clip. Yeah, pessoal, estou no Aquilin. Estamos num processo de ensaio, estamos a ensaiar a nossa banda Mtadala. aqui na Vila de Mueda. Assim, neste momento, estou aqui no ensaio. Estamos a ensaiar no âmbito da celebração do Dia dos Heróis, dia 2, 2, 3 de fevereiro. É, então, estou aqui com os meus veteranos. Está a ensaiar. Wakukaka shambuli uja kushukubera likola likukulinda oh, shambudi wakukaka shambudi uja kushukubera. Sana. Yantoni. Bidi utangodo. Wakunjetu shambudi. Wakuna munji modo. Wakunjetu shambudi. Ni kwa njanga. Wakunjetu shambudi. Uje kushuku. Wakunjetu shambudi ukilikala kubera. Wakunjetu shambudi ukilikala kubera. Depois Lindila. Apa kana kwa kutangaza. Hapo ni mmoja mwana. Ah, yeah. Afonso inanga zana. Wakunjetu shambudi ukilikala kubera. Wakunjetu shambudi ukilikala kubera. Shambudi tena uje kubera ukaja kununga mtabu. Shambudi tena uje kukaja we Tabu. Hata nyoku mwene tutakaja tapata tabu. Hata tutakumwene chilango ulipata tabu. Yamba. Ibadachi shambudi. Ibadachi shambudi. Kakubera. Yapa. Anangizigiti. Oh, shambudi. Shambudi uja shambudi. Chandikuulile shambudi we unjetu we. Uja. Ule we Uja. Uje shambudi, uje shambudi. Aje. Bo, mebi lo. Shambudi aje. Shambudi. Anamanyika shi. Kamtendera hii. Shambudi naye anamanyika shi. Atulola kuchema doni kamela. Atulola kuchema doni boba. Nkululika kuchema boba, nkulu kuchema shau, nkulu kuchema Afonso, nkulu kuchema kulomba. Wante, nkulu kuchema conforme. Na pale potupienge kuchema do shambudi pronounce. Okay. Não se sentir uma pessoa dizer que epa, está me chamar eu. Tá me entender aí? Yeah, estou a perceber. Wakunjetu shambudi ukilikala kubera. Wakunjetu shambudi ukilikala kubera. Shambudi tenda huja kukaja, kukaja banu tabu. Yani ta quer tem gigiri nele. Para regressar a casa. Em casa. Porque a família, lá. porque a família dele estão sofrendo. Então, há uma pessoa que tem responsabilidade, é o Shambudi. Shambudi. É por isso que nós estamos chamando o Shambudi, para regressar aqui, ao aconselhar, quer dizer, não sei, quer dizer, família, né, para reunir-se, família, para se, quer dizer, ficar num sítio assim satisfetivo. Tá me entendendo aí? Sim, sim. É. Ok. É assim. Muito bom. Então, pessoal, nós estamos em ensaio. Estou com a banda Entrada, a banda Entrada da Vila. Estamos a preparar dia 3 de fevereiro, dia dos heróis moçambicanos. Então, estou no Aclean, como estão a ver. Essas são cores da nossa bandeira, né? Estou a ensaiar com a banda Ntadala. Estou com o veterano aí, Boba. Ele é bom para guitarra, né? Ele toca solo, toca também ritmo e a bass. Então, estamos a ensaiar é uma canção intitulada Xambudi, né? Xambudi é um nome fictício, né? Pode se referir a qualquer figura ou pessoa, né? Mas estamos a falar Xambudi para não mencionar de uma forma direta. Xambudi eu posso dizer oh, Bernine, por exemplo, mas falando de Xambudi, por exemplo, mas bem bem no fundo não é Xambudi. A canção é direcionada a uma pessoa específica, ou pode ser para todo mundo, né? Então, todo mundo pode ser Xambudi, por exemplo, aconselhando para poder voltar a casa, porque a família está a voltar, e esse Xambudi está na cidade ou saiu há muito tempo na sua terra natal e não quer saber da família. Então, a canção está direcionada a esse tipo de pessoa que saiu de casa, foi viver uma vida bem distante da família e lá onde ele está a viver está tudo bem, está a viver de boa e a família aqui na terra está a sofrer. Então é Xambudi. Apo tá. Apo. Fana lwimbo mukona dashibidi kuanalizari. Ah, lui mano. Eh. Na lwimbo luve bom. Ah? Lwimbo luve shana. Lwimbo asila kuduma alu lwimbo kuduma. Nduma Xambudi. Yani kila ajoi Xambudi we ni joki. Jo oh kule tete. Xambudi ni joki. Goina lokamba. Eh. Nikaba. Xambudi. Wakunyawe Xambudi ukilikala kubera. Wako kaka Xambudi we ukilikala kubera. Chukua dasa. É assim mesmo. Sio kende. Ah. Kuimba kudanja. Yo. Tá bom. Então, pessoal, a live não era para ser longa, era só para ser curta a live. Yeah, então, another opportunity. Ndipate? Mwe. Eh. Daaje mabali kwaitia. Apo kwa ndo kwa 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 Kiswahili. Hello, ndo mwanukile na. Nani ni manufaa kwa Tanzania. Oh, wako kaka Xambudi ukilikala kubera. Ala. Motulalia kula pa. Sio muna kume muradi. Ne muna kume mashino kwepoa. Sio kidimu sidedi we. Kweni kukonde vile, kupita kukonde vile. Bena hapa timetu yake. Huku na kulori kabisa. Ukamweka solisha yao kwa kushana kwa kukudimura. Hapo jamaa kupika. Hapo na jana. Ukilikala kubera. Okuja. Ukilikala kubera. Solisha budi tende budi kaja. Yani meliko tabu. Tabu tendera hii Afonso. Percebido. Pode misturar dizer que na é maconha. Xambudi uja kukaja. Yo, yo, pessoal, aqui é Afro Praise FMB Marco Voice. Então, estou em direto aqui no Aquilino, estou no Aquilino. Este é ambiente da casa, né? Ambiente da casa de antigos combatentes, que é Aquilino. Estamos a ensaiar, estou com a banda. Este mano que estás a ver aí é o baterista, é o homem de drum, ok? E eu sou vocalista e ao lado estou com o veterano da música, da banda ao vivo, né? Yeah, boba. Então estamos a ensaiar na preparação do dia 3 de fevereiro, Dia dos Heróis Moçambicanos. Yeah. Estamos a ensaiar, pessoal. Mas como é que é? O som está a chegar de boa, né? Yeah. Yeah. Wakukati shambudi Ukilikala kubera wakunomo shambudi ukilikala kubera shambudi tena uje kukaja tabu shambudi tena uje kukaja likola tabu hata nyoku mwene shambudi wekupata tabu hata tataku mwene shambudi pata tabu hata lilonji momo pata tabu shambudi wako tenda uje kukaja shambudi we uje shambudi tenda uje kukaja we shambudi we tende kwa ulile wako shambudi we uja uja shambudi we uja shambudi we wanjetu we uja shambudi we uja uje shambudi. Yeah. Yaani hapa eh? Ayo wako hapa ayukashini sana mpaka ipagika. Tulingulana wewe. Yaani puleka kuimba pala. Popowitiki wanu wako hapo nkulole. Wakati pankuimba kuno kwenda pakidiki kuno kenga kutinda mwachipitiki wakwire kuno. Uja. Yo. Battery. São nossos instrumentos. É a nossa bateria que nós usamos para ensaiar e apresentação. Yeah. Yeah, pessoal. Tá chuviscando aqui em Mwedland. Tá a fazer chuva aqui. Estamos a tentar ensaiar, mas epa, chuva está trabalhando também. Mas estamos a ensaiar mesmo assim, aqui no Aclean. Preparação ao Dia dos Heróis moçambicano, dia 3 de fevereiro. Assistam no Aclean para podermos fazer o nosso ensaio. Oi, Gilmara Pereira da Silva Vagil. Oh, eu estou em Moçambique, na província de Cabo Delgado. Aqui é boa tarde. Aqui é boa tarde, meu irmão. Acho que aí o dia acabou de nascer, né? Aqui já é boa tarde e estou falando 16 horas. Neste momento aqui são 16:06. Yeah. Mas como é que é? De onde é que estás a me assistir? Gilmara. De onde é que estás a me assistir? Eu estou em Moçambique, na província de Cabo Delgado, distrito de Moeda, ou Moeda. E estou fazendo nesse live como um tema livre, né? Não tenho um tema específico para podermos abordar aqui, mas já decidi hoje entrar na live do meu canal. Yeah. Olá da Bahia. Bom, Bahia está a uns 200, alguma coisa, ou 100 e tal quilômetros de onde eu estou. A Bahia está na cidade de Pemba, que é a capital da nossa província do Cabo Delgado. É lá onde está a Bahia. É onde eu estou, é no Planalto, o famoso Planalto dos Macondes. Yeah. Estou acima, ou estou nos 900 ou 800 altitudes, né? Acima do mar, posso dizer assim. Aqui Planalto de Moeda. A Planalto de Moeda está na província de Cabo Delgado. Yeah. Mas como é que consegue ouvir bem a minha voz? O som aí na live, como é que está a se ouvir? Yeah, eu estou no ensaio, estou no Acli, estou com os meus velhos lá, espero que lá no fundo tem, estou com os veteranos da música Maconde. Estamos a ensaiar a preparação dia 3 de fevereiro, dia dos heróis. Esta é a nossa bateria, que é o nosso drum, que usamos para podermos ensaiar. Tem guitarra ali, tem mais outro material que ainda não montamos. Yeah. Yeah, pessoal, a live não era para ser longa, era para ser live curta. Hoje estou com 14% da bateria. Daqui a pouco o telefone vai se encerrar, porque não tenho muita carga. Yeah. Mas depois de 25 minutos eu vou ter que cortar a live. É isso, pessoal. Lema. Bom. Qual? Nango Master Band. Nango sibidi nguludilemu. Ah, não, para Nango não tem problema. Para Nango livro não tem problema. Yeah, qual? Nango vai analisar. Batangovial, né? Yeah. Desculpa pessoal, estou a falar a minha língua local, língua primeira, né, que é Chimaconde, sendo que sou de Cabo Delgado, distrito de Moeda, Planalto de Maconde, então Chimaconde é a nossa língua primeira. Em outras palavras, dizem que é língua materna. Então, estava comunicando com o meu veterano ali, com o meu velho, estava me perguntar acerca da música, o que eu achei acerca da música dele. E eu falei que a música está tudo bem, para mim a música não tem problema. Podemos continuar a ensaiar a música dele, né? Então, é isso que estamos a falar. Nossa, yeah. Temos energia. Ah, energia muito pai. Mr. President anakuikoda mwali don't Angola Jumapili naye anava na preguiça na meno akuja kuliganisha. Só que inabidi wiki. Hmm? Ah. Welcome to my life. Yo, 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 pessoal, pessoal, pessoal. É, eu gost... Qualquer pergunta aí, o que gostaria de saber? Bom, como um tema livre, se alguém tem qualquer questão para poder colocar, pode escrever, eu vou tentar o meu possível de responder. Qualquer coisa, qualquer coisa. Yeah. Bom, a live era para durar 25 minutos e agora já estamos a chegar nos 27 minutos. A nossa live de tema livre. Uhum. Ok, pessoal, eu vou ter que ir ensaiar. Queremos ensaiar. A hora já chegou. Queremos ensaiar. A banda já está a precisar. Ok. Fui, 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 fui.